Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa jahada bijihadihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim, 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wahdina bihidayatil 'arifin wanshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah. Tama-tama marilah kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga pada saat yang berbahagia ini dapatlah kita sama-sama bertemu muka, berjumpa di tempat ini dengan satu tujuan, kita memperingati ataupun mentakzimkan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai salah satu di antara cara untuk kita mempertebal rasa kecintaan ataupun mahabbah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang-orang yang benar-benar cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dikumpulkan dengan baginda Rasul pada hari kiamat nanti. Begitulah berita gembira yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya riwayat Imam Muslim daripada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda menjawab satu soalan yang dikemukakan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang hari kiamat dan tentang persiapan bagi orang yang akan menghadapi hari kiamat. Nabi kita bersabda dalam hadis yang sahih tadi, al-mar'u ma'a man ahabba, wa fi riwayatin anta ma'a man ahbabta. Artinya seseorang itu bersama dengan siapa yang dicintainya pada hari kiamat. Bermakna hadis ini sangat menggembirakan kita, seperti yang juga pernah disebutkan oleh Anas bin Malik, di mana para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, kegembiraan mereka yang paling besar apabila mereka telah beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kegembiraan yang terbesar
setelah beriman, yaitu kegembiraan mereka mendengar hadis tadi. Hadis yang berbunyi al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu dikumpulkan pada hari kiamat nanti bersama dengan siapa yang dicintainya. Ataupun riwayat lain al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang bersama siapa yang dicintainya. Nah, Anas bin Malik radhiyallahu anhu mengomentari hadis tadi. Lihat dari kitab Sahih Muslim. Apa kata Anas bin Malik? Ana uhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa uhibbu Abu Bakrin wa uhibbu Umar wa illam a'mal misla a'malihima. Aku orang yang cinta kepada Rasulullah. Aku orang yang cinta kepada Abu Bakar. Aku orang yang cinta kepada Sayyidina Umar. Walaupun aku tidak dapat beramal seperti amalan mereka. Maksudnya, kuharapkan walaupun amalanku tidak seperti amalan mereka, harapanku aku akan dikumpulkan dengan mereka-mereka itu pada hari kiamat nanti, berdasarkan dengan hadis tadi, al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang pada hari kiamat dikumpulkan bersama siapa yang dicintainya. Jadi kalau kita mencintai Rasulullah, insya Allah kita bersama dengan Rasulullah. Cuma bersama itu bukanlah arti 24 jam. Seperti kita bersama duduk sekampung lah, selalu jumpa lah. Itulah maknanya. Bukan duduk jauh. Jadi orang tu mubasyar bil jannah. Diberikan kepadanya berita gembira bahwa dia akan masuk syurga. Jadi bulan Maulid, bulan kelahiran Rasulullah SAW ini adalah satu peluang untuk kita umat Islam menambah-nambah rasa kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dimana sekarang ini rasa kecintaan itu sangat tipis sekali, sangat kurang sekali. Di kalangan umat Islam, penyakit yang paling ketara ialah kurangnya rasa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak berapa nak diminati. Cuba kalau majlis macam ni, malam ni kita nak sambut Maulid, kita nak buat pukul 2 pagi. Tuan-tuan perempuan, cuba jawab secara ikhlas. Sanggup dah datang kalau pukul 2 pagi kita nak buat majlis ni? Berapa orang yang jawab tu? Kan majlis kita membicarakan Rasulullah, kehebatannya Rasulullah, manusia yang paling istimewa. Tapi buat jam 2 pagi, kira-kira bukan takat tuan-tuan dan perempuan, penceramah pun mungkin tak berapa nak boleh sampai tu. Bukan takat yang nak main dengar saja. Nah, penceramah pun kadang-kadang mungkin payah juga nak sampai. Tapi kalau pukul 2 pagi itu Piala Dunia, Ronaldo, banyak yang sanggup ni. Kunci jam siap-siap, bancuk kopi siap-siap, macam-macam. Jadi kendur kecintaan kita, lemah banyak kecintaan kita. Kita semualah kepada Rasulullah. Sedangkan Nabi kita bersabda dalam hadis yang sahih, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman seseorang kamu sehingga aku, kata Nabi. Maksud tidak beriman itu bermacam-macam tafsir ulama. Tidak beriman artinya tidak sempurna imannya, sehingga aku, kata Rasulullah, lebih dia cintai daripada ayahnya, anaknya, dirinya sendiri, dan seluruh manusia. Artinya mahabbatur Rasul ini mesti berada di tingkat yang paling tinggi, yang paling atas. Baru sempurna iman kita.
Kalau para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari tak boleh tak tengok wajah Rasulullah. Anak boleh tak tengok, tapi Rasulullah tak boleh tak tengok. Rindu nak tengok wajah Nabi yang berseri itu. Kecintaan mereka luar biasa. Dalam hadis sahih Bukhari disebutkan, Nabi kita kalau berwudu dalam perjalanan, lainlah kalau di rumah, yang bersama-sama dengan sahabatnya dalam peperangan kah, dalam perjalanan haji kah, umrah kah. Nabi kita kalau berwudu dalam perjalanannya, air wudu Nabi itu tidak akan jatuh ke atas tanah. Semua para sahabat berebut nak ambil berkat daripada air wudu Rasulullah itu. Ada yang bagi serban dia, ada yang bagi tangan dia. Jadi air wudu Nabi itu tak akan jatuh ke atas tanah, jatuh ke atas kain serban, jatuh ke atas tangan. Semua ambil berkat, sapu dia punya muka, sapu dia punya badan. Itu bukan perbuatan yang bid'ah. Jelas dalam hadis Rasul yang sahih dalam Ghazwatul Hudaybiyah riwayat Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Mengambil keberkahan karena cinta kepada Rasul. Kalau tak cinta, pasal apa buat macam tu? Yang buat letakkan kain bubuk tangan di bawah Nabi kita berwudu tu nak ambil keberkahan karena cinta mereka. Mereka nak melahirkan rasa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga apa sahaja yang terkait dengan Rasulullah itu dicintai oleh para sahabat. Nabi kita pernah tidur waktu siang di rumah salah seorang Ansar. Nabi kita lagi tidur, kan siang-siang panas, Nabi kita berpeluh. Orang Ansar tu cari piring, letak di bawah dagu Rasulullah. Pasal apa? Nak himpun peluhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dibanding antara harumnya peluh Rasulullah dengan minyak misik kasturi, maka peluh Nabi kita itu lebih harum daripada misik dan kasturi. Luar biasa. Kalau kita semua ni, adakah peluh dia yang berharum? Ada. Perdana Menteri macam kita jugalah peluh dia. Semua orang macam kita lah peluh. Busuk lah. Tapi Rasulullah peluhnya saja wangi. Nabi kita kalau duduk di kursi seperti saya duduk sekarang, 2-3 hari masih keciuman semerbak wanginya tempat yang pernah diduduki oleh Rasul. Karena itu para sahabat yang sezaman dengan Nabi melihat manusia yang begini agung, yang begini hebat, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keistimewaan, mereka meminatinya. Tak boleh tak tengok saban hari. Sedangkan tadi ayat Quran dan hadis Nabi pun menyuruh kita memang meletakkan kasih sayang kita kepada Rasulullah di atas daripada segala manusia yang ada. Karena itulah apabila baginda lahir ke dunia, satu dunia menyambut kelahiran Rasulullah. Semua bergembira apabila Nabi kita lahir, kerana Nabi kita membawa barakah, membawa rahmatan lil alamin, rahmatan untuk orang Islam, rahmatan untuk orang kafir, rahmatan untuk tumbuh-tumbuhan, rahmatan untuk binatang, lil alamin. Bukan hanya rahmatan lil muslimin ataupun rahmatan lin nas, tapi rahmatan lil alamin. Al-alam ma siwallah. Yang namanya alam itu yang lain daripada Allah. Semua mendapat rahmat dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan kalau untuk orang Islam, kita tahulah kita dapat iman dan Islam. Dapat dalam hati kita semua ni ada iman dan Islam yang nilainya lebih mahal daripada 2 kali seberat bumi ini emas. Adakah orang yang memiliki 2 kali
seberat bumi ini emas? Ada? Allah. Seberat surau ini emas pun tak ada orang memiliki. Seberat bumi ini emas 2 kali. 3 kali dalam Al-Quran disebutkan orang kafir sebelum dimasukkan ke dalam api neraka, mereka sanggup menebus diri andainya ada memiliki kekayaan dengan 2 kali seberat bumi ini emas. Kalau mereka ada duit lah, sanggup tebus, bayar, asalkan jangan masuk api neraka. Sanggup bayar. Tapi dia pun tak ada duit banyak tu lah. Ni takdir ada banyak duit tu, sebanyak tu dia sanggup bayar. Bermakna iman dan Islam yang ada dalam dada kita yang dibawa oleh Rasulullah itu lebih mahal daripada 2 kali seberat bumi ini emas. Rahmatan lil alamin untuk orang kafir. Agama Islam dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memberi peluang dan kesempatan kepada orang yang kafir. Tak beriman hari ini, mungkin besok, mungkin lusa, ditakhirkan azab daripada mereka. Tak apalah hari ini tak beriman lagi, mungkin 2 minggu lagi dia masuk Islam. Diberi kesempatan, itu mana rahmatan bagi orang yang kafir. Karena itu Nabi kita Muhammad dimatikan sebelum umatnya. Kalau Allah mau menyiksa suatu umat, maka Allah akan mematikan umatnya sebelum nabinya. Seperti umat Nabi Nuh tenggelam, ya kan? Nabi Nuh pun kata lah, "Tulah aku duk kata dah, hampa tak dengar. Aku bagi tahu dah, masuk Islam dah, beriman dah, tapi kamu tak mau. Tu rasalah, tenggelam, mampu lah kata kita." Nabi Musa dengan Firaun, tenggelam Firaun. Aku duk kata dah. Itu bila nabinya, umatnya dimatikan dulu, nabinya kemudian. Nabi Muhammad dia meninggal dunia dulu, kita hari ini ditinggalkan oleh beliau. Nabi kita tak boleh kata lah, tulah aku duk kata dah, tak boleh lah kata macam tu. Jadi rahmatan untuk manusia, untuk orang yang Islam, untuk yang kafir, untuk binatang, untuk tumbuh-tumbuhan, semuanya dihormati. Untuk binatang,